Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson V11. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Votre Dyson V11 fait un bruit étrange pendant l'utilisation? Cela peut être dû à un anneau usé ou endommagé. Si ce problème n'est pas résolu rapidement, cela peut entraîner des dommages supplémentaires à votre appareil, ce qui pourrait augmenter les coûts de réparation. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis Torx, d'un nouvel anneau de remplacement, d'un outil de levage en plastique et d'un chiffon propre pour éviter les rayures. Pour commencer, assurez-vous que votre Dyson V11 est débranché. À l'aide du tournevis Torx, retirez les vis situées sur le boîtier. Soyez délicat lors de cette étape pour éviter d'endommager le plastique. Une fois les vis retirées, utilisez l'outil de levage en plastique pour ouvrir le boîtier en toute sécurité. Ensuite, localisez l'anneau défectueux, qui se trouve généralement près du moteur. Examinez attentivement la zone pour repérer les clips qui le maintiennent en place. Déconnectez délicatement les câbles associés, en prenant soin de ne pas tirer trop fort. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois l'anneau enlevé, prenez le nouveau et placez-le à l'endroit approprié, en vous assurant qu'il est bien fixé. Remettez les câbles en place et fermez le boîtier en veillant à bien repositionner les vis. Serrez-les fermement, mais sans forcer, pour éviter d'endommager le plastique. Avant de tester votre appareil, vérifiez que tout est bien en place et qu'il n'y a pas de pièces détachées. Pour prévenir ce genre de bruit à l'avenir, assurez-vous de nettoyer régulièrement votre Dyson V11 et de vérifier l'état des composants. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.